Jirpi jirpo atum ho. Jo neli ke pini ta adap aphrang sai ave di. Morning walk. Lahai lo lake ke sar atum ke jo. Lasi nanglitum ta thurelo ma thuthelo ma ho. Lake jo non ta morning walk kedam longlelo. Si neli kachiningri abang la di. Aga ke-ongdung ariso ejang atum ke adap aphrang kethur si kemeji. Athema nanglitum ke non kethe angkor lang apotsi, kethe angkor ahut si ajat sitame klemdun nangji. Kacharli hi non ajat hi non ok apran pameji aphan ta ajat ahormu kelongji aphan sungkrung mati di, kepamesen aphan sungkrung mati di. Lasonsi chepaduk chenang mati di. Lasi ok apran aphan ta kepameji aphan ta mendam aphan ta chepaduk chenang. La jo pangthang game apo adap kethur, 8 9 baji thurpo, school aphi lason abang ke kalidet nangji. School ke jam la phit lapuson abang kalidet nangji, lason te ok apran aphan akeheno dokoi. Ok apran chepamesi pute adap aphrang thur nangji. Ke adap aphrang ta running le pupe sita morning walk kedam nangji. Lalo don atum dei kadokave Kurang Simar chiningri alam ke lahelo neli ahin pen. Kardom.